Alangtum hala BJP atum abang, Langtin Amei along seta atum joining program ke mati di. Rat aphan apamanghu abang kopilo, APHLC pen la-an an aphai nangchepa-opdun. Sitame halatum si joining program ta kedeng ke-ong. Si pulotangte pini la Phuloni mate Tarabasa a-LAMPS along kopi apotsi BJP atum APHLC aphan nangchohai un-edetlo. Di, jongsi APHLC atum BJP along chepa-okdun thai pulotangte, BJP along chepa-okdun thai, BJP si dak hai nang pule. APHLC 10 seats kehai along ke komatlo kehai nang ke, BJP si hai nangpo. Lasi komatsi rat aphan kepamanghu ma lake patumi, la LAMPS election along a-result pensi rat atum chini nangpo. Lapen Mohetjong nangtum nangkarju. Koson mema ASDC Youth Front pu di. Amaiphu. Along amaiphu. Bokolia District Committee. Di. Rimen Bey kaningje alam Angtong Ingti ke Khainok Bey kali pu. Khai apharman le chesong kali pu mati di. Lasi kadokave Karbi Anglong along kedo a-Karbi mate inglong aso do-an sitame la non-tribal atum aphan seat kep mate longri kep kejor ke chedon unde. Chedon unde pulote halaso aphuthak si kechesong. Pulote khai apharman kalilang ma, longri apharman kalilang ma. Lasi Rimen Bey pu aphan ke bang ASDC along doprong atum tame laphan ke monit mesen pu hok ponpe. Muthe APHLC aphan nangpasorsaji aphan, laso aphan anchot. Lasi alangtum matha thai mane, Rimen Bey la abi kave aphuthak nangsorsa tabaret pensi APHLC ingdukokji pu ke lake, alangtum matha un-e lake. Rat aphan kepamang tap chot. Inut kikhitang, EM non ma chebak belang mas kikhitang penang kok la, chebak belang ke di. EM chebak belang mati. Alangli kipu Angtong Ingti komatlo. Hala ke inut a-culprit pu. Lasi neli karju kangtung abang ke Amarsing Tisso aphan karju kangtung abang lapu henlo. Alangli komantusi, alangli judge kemanlo neli karju kangtung abang ke. Alangli komatlo, alangli kipu kopilo, no one can predict the law pu mati, can dictate the law pu mati di. Pulotangte, alangli predict, bang yor predict un-e pulotangte, dictate un-e pulotangte, kopi pusi alangli non a-case a-convicted lapu ta kalilang, charge sheet thangta file pele. Pulote kosonsi alangli kaningje un, inut culprit, Angtong ke inut culprit pu, kosonsi kaningje un. Lasi alanglitum la baseless reason pen ke, a-ground pen ke alanglitum lahai monit aphan pamanghu ta mangne. Lapen nelitum non arjulongbomlo, Hamren alangli Angtong Ingti Kathar akehai, nelitum alamjai sarpo alangli kethur ke Hamren constituency pensi kethurdunlo. Haladak a-BJP along keklemdun a-leader aso asa atum kopilo, rat aphan pamanghu abang ke, je Angtong aphan kepajokji lake BJP RSS atumsi pajokpo. Lasi Angtong abang jail pen nangjoktanglo pulotangte BJP along chepa-okphitpo pusi rat aphan hadak kepamanghu Hamren homosti along abang. Lasi neli nangtum la media through pen hadak Hamren arat mate Karbi Anglong along kedo arat aphan kepachini kangtung abang ke lapu henlo. Alangliphan BJP RSS atum le pajokji kali. Neli methang amat neli jongjong amatsi petitioner ta kedodunlo. Bail petition along. Lasi bang jok ta pajokje, nelitum dak party pen chingvaisi alangliphan pajok pen klemdambomlo. Nelitum party a-president man kethenei Sar J I Kathar, alangli pen bidi sore nangpi pensi nelitum klemdambomlo.